بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Хириял диналъул вацал ва диналъул яцал, нилъеца ахаде бачине хӀаракат бахъила, Аллагьас хъван батани, Аллагьасул кумекалдалъун нилъеца байбихьараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумруялда жаниса цо къо абураб дарсаздаса хадусеб бачӀунеб бутӀа, хӀалакъа, иншааллагь. Аллагьасул кумекалдалъун, Аллагьасул тавфикъалдалъун, иншааллагь. Нилъеца тӀоцебесеб дарсазда бицун букӀана ахирисеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев радал вахъаралдаса как базегӀан, гьев какида жанив лъугьинегӀан. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, къаматги гьабун, мухъалги ритӀизарун, как базе вахъун чӀун хадуб, как байбихьулаан такбиратул ихӀрам, Аллагьу акбар абураб такбиралдалъун. Гьеб такбир цӀалун хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо дагьабго лъалхъи гьабулаан, ай, жиндаго жанисан цӀалулаан дугӀаул истифтахӀ, как байбихьиялъул дугӀа. Нилъер магӀарулъа гьоркьоб лъалаха гьеб важагьту абун, важагьту цӀализин абула. Гьелда хурхун, гьеб дугӀаул истифтахӀалда хурхун, цо чанго риваят буго, чанго батӀияб риваят буго гьелъие бачӀараб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀалулеб букӀараб. Цо Муслимидасан бицараб риваяталда буго ГӀаишатица, разияллагьу гӀангьа, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как бухьун хадуб цӀалулеб букӀанил дугӀаул истифтахӀда: «سبحانك اللهم وبحمدك، تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك» абураб гьадинаб къокъаб дугӀа. Цогидаб риваяталда буго, Бухариясдасанги Муслимидасанги бачӀараб: «اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطاياي كما بالماء والثلج والبرد» абун. Гьеб буго цогидаб риваят. Цогидаб, нилъер Дагъистаналда машгьураб, ШафигӀи мазгьабалъа жиб тӀаса бищараб, ай жиб хириялъун рикӀкӀараб: «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين، إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له وأنا من المسلمين» абун. Цогидаб риваяталда буго: «وأنا أول المسلمين» абун, лъугӀизабулеб буго гьеб дугӀа цогидаб риваяталда. Диналъул вацал, гьаб дугӀабазда жаниса бокьараб тӀаса бищизе бегьула чияс. ГьечӀо гьаб хирияб буго, гьаб лъикӀаб буго абун бачӀараб, гьелъул хӀакъалъулъ бачӀараб хӀадис, далил гьечӀо. ГӀалимзабаз абулеб буго, жиндие бокьараб инсанас тӀаса бищизе бегьулила, бегьулила гьединго цо какилъа цояб цӀалун, цогидаб нухалъ цогидаб цӀалун, цогидаб нухалъ цояб цӀалун, гьеб киналго гьоркьоб, гьеб киналго данде гьабунани, бажарани гьебги лъикӀаб бугин абулеб буго гӀалимзабаца. Иншааллагь, Аллагьас тавфикъ кьеги нилъеда лъикӀаб лъазе, лъаралдаса нилъее мунфагӀатги щвезе, иншааллагь. Хадуб дугӀаул истифтахӀ цӀалун хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم»ги абун, жанисанха жиндиего, бисмиллагьги бахъун, гьеб бисмиллагь цӀалиялъ, рагӀизун цӀалиялъул хилаф буго, жакъа гьелъул нилъеца бицинарелъул бакӀ гуро гьаб. Бисмиллагьги цӀалун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «الحمد لله رب العالمين» абун, ФатихӀалдалъун байбихьулеб букӀун буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как балеб букӀун буго кутакалда гӀодов виччан, жиб-жиб рагӀиялъул магӀнаги гьелъул магӀнаги гьабун, ва берцинго гӀадамаздаги гьеб бичӀчӀиледухъа, «الحمد لله رب العالمين» чӀолаанила. «الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد». Гьадин гьоркьов чӀун, жиб-жиб аяталда бичӀчӀиледухъ берцинго цӀазе кколеб цӀан, къазе кколеб къан, аварагас гӀалайгьиссалам цӀалулеб букӀун буго Суратул ФатихӀаги ва гьелдаго хадуб цӀалулеб Къуръаналъул аяталги. ГӀадамал бичӀчӀедухъ, мухӀканго. Бицунеб буго суннатазда, аварагас васан гвалил какда жаниб цӀалулаанила 60-гиялдаса 100 аяталде щвезегӀанасеб къадаралъ Къуръаналъул аятаз, 60-гиялдаса 100-гиялда щвезегӀан цӀалулаанила гьеб какила жаниб. ТӀоцебесеб ракагӀаталда цо дагь халат цӀалулаанила, кӀиабилеб ракагӀаталда цо дагьаб къокъаб цӀалулаанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго берцинго гӀодов виччан, гӀодоралда, тадаббуралда, ай магӀнабиги бичӀчӀидухъ цӀалулаанила, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго рогьалил какда жаниб, рогьалил как балагоха, нилъер лъала Дагъистанда ШафигӀил мазгьабалда буго гьеб дугӀаул къунуталъул, Аллагьумма гьдина абулаха, нилъер гьеб цӀалиялъул, гьелъул хиралъиялъулги, гьеб жаниб гӀалимзабазда гьоркьоб хилаф бугеб жо буго, имамазда гьоркьоб хилаф бугеб жо, жал гури ккарал ункъавго имамасда гьоркьобги хилаф бугеб жо буго гьеб цӀалиялъул. Гьеб хилафги нилъеца жакъа гьаниб рехсизе гьечӀо, иншааллагьу рахӀман. Ва аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, как бан лъугӀун хадуб, саламги кьун, гьабулаанила какда хадуб гьабулеб азкаралха. «Астагъфируллагь, астагъфируллагь» абун, лъабго нухалъги абун, гьелда хадуб, «Аллагьумма антассалам ва минкассалам, табаракта я зал жалали вал икрам» абун, ва гьеб рагӀи абун хадуб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъун яги кваранисе кьурулаанила, яги квегӀисе кьурулаанила. ТӀадвуссун нахъ ругел асхӀабаздехунги валагьунги цӀалулаанин абурабги риваят буго. Гьединлъидал аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, какда хадур гьарулел азкарал цӀалулаанила. Киналго азкарал цӀалулаанила, какда хадур гьарулел киналго азкарал цӀалун ва гьединго азкарал цӀалун хадуб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рогьалидаги, суннаталъун рикӀкӀарал рогьалида, рогьалил гӀужалда гьарулел ва гьединго къаси мехалъ бакъанида гьарулел азкарал. Ай, рогьалилъа гьабулел азкарал рогьалилда цӀалулаанила гьеб бакӀалда, жив вугеб бакӀалда чӀун азкарал цӀалун, гьел тӀуразарулаан, лъугӀизарулаан цӀалунха. Гьел азкарал рехсезеги, гьел кинал азкарал рехсулел рукӀаран абун, гьаб бакӀалда нилъеца гьеб бицине гьелъул дида ккола хӀажат гьечӀин, гьаб халат бахъинабула, буго «ХӀиснул Муслим» абун, «Крепость мусульманина» авал тӀе, гьеб тӀахьалда гьелъул къокъ данде гьабун кинани кьучӀаб, аварагас, гӀалайгьиссалам, бачӀараб азкарал рицун руго, кьучӀал сахӀихӀал азкарал. Гьединлъидал къваригӀарав чиясе гьенир тӀад валагьун, цӀехезе бегьула, лъазабизе бегьула, гьеб буго суннатаб лъикӀаб фадаилул агӀмалдаса, гьел азкарал гьаби. Бусурманчи тӀад вахъун хадув, как бан хадув, азкаралги гьаричӀого гьадин гьесда рекъараб гьечӀо. Рекъараб гьечӀо, гьез зикру бачинги, гьелъул хиралъиги, азкарал гьабиги гӀемераб бицараб буго, гьелъул бачӀараб хӀадисалги руго, аяталги руго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, азкаралги лъугӀун хадуб, какги лъугӀун, азкаралги лъугӀун хадуб, гьесда сорун руссун анила асхӀабзаби, мажгиталда жаниб чӀолан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, бакъ баккизегӀан. Гьев мажгиталдаса къватӀив вахъунароанила. Гьев гӀодов чӀун гьесда сорун руссун анила асхӀабзаби. Руссун анила асхӀабзаби, гьесухъги балагьун гьесдасан жинде пайда босизе, гӀилму босизе, хасго гьанже рачӀарал, цӀер рачӀарал рукӀинарищ асхӀабзаби ислам босарал. Гьесда сорун гьесдасан жинде пайда босизе, гӀилму босизе, дин босизе руссун анила сорун аварагас, гӀалайгьиссалам. ГӀабдуллагь ибн Салам абурав ислам босарав асхӀабас абулеб буго, жинда авараг гӀалайгьиссалам вихьун хадув, гьесул гьумер бихьун хадув лъанила гьев каззаб, гьереси бицун чи гьечӀолъи. Гьесул гвангъараб, берцинаб гьумер бихьун лъанила жинда гьев гьереси бицунев каззаб, гьерсихъан гьечӀолъи. Гьединаб бацӀцӀадаб гьумералъул, бацӀцӀадаб гвангъараб гьумералъул вукӀанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас асхӀабзабазе бицунаанила батӀи-батӀиял насихӀатал гьарун, вагӀзаби гьарун. Гьедин гьабулаан, амма халат бахъинабулаанила, чӀахӀинчӀого букӀинзе. Гьединго ракӀарун сорун руссун ругел асхӀабзабазда цӀехолаанила, вугищ нужер унтарав чи, нужер гьоркьов унтарав чи? Унтарав вугищ, нилъеца зиярат гьабизе кколев гьесде? Яги хварав чи вугищ, жаназа бугищ, нилъеца букъизе кколев, ам цӀехолаанила. Жинда гьоркьос камурав чи аварагас гӀалайгьиссалам лъалаанила, гьес цӀехолаанила, пуланав чи кив вугев, гьав щиб ккун вугев, гьав кив вугев абун. Цо къад аварагас гӀалайгьиссалату вассалам цӀеханила цо чӀегӀерай чӀужугӀадан йикӀанила мажгит бакӀарулеб, гьелъин гьенжани бацӀцӀалъи цӀунулей. Гьей йихьичӀелъидал аварагас гӀалайгьиссалам цӀеханила, кӀудияй-гӀаданха. Киеги гьай пуланай гӀадан абун, асхӀабзабаз абунила, ризвануллагьи гӀалайгьим, гьей хванила абун, нолъа гьей хвезеги хун, нижеца гьей юкъанила. Аварагас абулаго: «Вагь, щай нужеца жинда бицинчӀеб, щай жив вахъинавичӀеб?» Гьез асхӀабзабаз абулаго, жал жиндие бокьичӀила мун ворчӀизавизе хилъие гӀоло. Цо гьадин цо риваяталъ абулеб буго, كأنهم تقالوا أمرها, гьезул иш цо гьитӀинкӀалъун, цо важни гьечӀеб, тӀай кӀвар гьечӀеблъун бихьанил гьездаха гьелъие гӀоло авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахъиначӀо вукӀизе макьидаса. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезда абулеб буго, жинда нужеца бихьизабила гьанчи гьелъул хоб бугеб бакӀ. Гьез бихьизабунила, авараг, гӀалайгьиссалам, гьелъул хобалдаги вачӀун, гьелдаса какги банила. Гьес абулеб буго, жинца бараб какалъила гьелдаса Аллагьас гьелъие бигьалъи, гьелъул хоб гвангъизабилин абун хӀадисалда. Цо къоялъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, кив вугейила Сабит ибну Къайс, кив вугилан цӀехолев вуго гьав асхӀабха. СагӀд ибн МугӀаз, радияллагьу гӀангьу, гьев жиндир мадугьал вугила, гьев унтунищал вугев, гьесие ккараб жо бугищилан цӀехолев аварагас, гӀалайгьиссалам. СагӀдица абулеб буго, валлагь, жинда рагӀичӀила гьев унтун вугилан абун. РагӀичӀила, амма жинца цӀехелила. Гьеб мехалъ СагӀд гьесул мадугьал вукӀун, гьесухъ вачӀун вугоха рокъове, щиб ккараб, масала, Сабит, щиб лъугьараб, щай вачӀичӀараб нухалъ, какде вачӀунараб нухалъ, гьес абунила, гьаб аят рещтӀанин Къуръаналдасаха: «يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي». Я иман лъурал гӀадамал, нужеца борхизабугел нужерго гьаркьал аварагасул гьаракьалда тӀаде абун хабар. «ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم». Ай, нужеца нужер гьаракь борхизабугел, нужеда гьоркьоб борхизабулел гӀадин, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бугеб бакӀалда нужеца гьаракь борхизабугейила. Нуж гьесда аса кӀалъалеб мехалъ кутакалда берцинго магӀнаялда кӀалъайин абунха. Нужер гӀамалал хвезе бегьулел, нужеда лъачӀого, нужер гӀамалал хвезе бегьулила. Нужер гӀамалал хвечӀого букӀинзе, нужеца гьаракь борхизабугейилан абун. Гьас абулеб буго Сабитица, радияллагьу гӀангьу, жив гьаракь кӀудияв чи вугила кутакалда, жинда кӀоларила берцин кӀалъазе. Гьел жив хӀинкъанила, жив хӀинкъанила жиндир гьаракьги бохун аварагасул мажлисалда жинца гьабураб гӀамалги жиндир гӀадада хун, жив жужахӀалъул агьлуялдаса ккезе гурин абун. Гьеб мехалъ гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицун, гьесул аскӀове вачӀун хадув аварагасда абулеб буго, мун, дур гӀамалги хвезе гьечӀо, дур лъикӀаб, мун лъикӀалъун гӀумру гьабизе, дуца лъикӀаб гӀумру гьабизе буго, лъикӀаб хвелги букӀине буго, мун алжаналъул агьлуялдасаги вугин абун. Аварагас гьедин вохизавуна гьев Сабит ибну Къайс, радияллагьу гӀангьу. Гьеб мажлисалда как бан хадубха, гьениб мажлисалда бугеб мажлисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго цӀехолаанила асхӀабзабазда. Вугищ нужер жинда макьу бихьарав чи, нолъа, макьилъа щивги бихьарав чи? ЦӀехолаанила. Ва асхӀабзабаца: «فأعبرها لكم». Ай, нужеда жинца гьелъул цо магӀна бицинеха, гьелъул тафсир гьабизе макьабазул. АсхӀабзабаз бицунанила. Аварагас бицунанила, жинда бихьараб макьуха. Гьедин бицун, аварагас гьелъие жаваб кьолаанила. Ва гьедин гьезул цоги макьу бугищин цӀехараб мехалъ, гьечӀонани, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндаго бихьараб макьу бицунанила асхӀабзабазда. ЛъикӀал макьабиха рицунанила асхӀабзабазда гьедин, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабулаанила асхӀабзабазулха миллат, гьезул щиб, щайгуронани къасе сардилъа цо квешаб бихьанани, цо чи вукӀуналъидал, кутакалда ургъалида ккун, захӀматлъун. Нилъер лъалха батӀи-батӀи макьаби рихьараб мехалъ, инсан цӀакъ чанго къоялъ жиндир цо тату хвезабун вукӀуна, настроение гьечӀого бихьараб макьалалъ. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьезие гьелъул магӀна гьабула, шархӀ гьабулаанила. Цо асхӀабас абулеб, цо къоялъ жинда бихьанила макьилъа жиндир бетӀер къотӀун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, велъанила малъа, гьиманила. Ай, велъахъулев чи вукӀа аварагасул велъи букӀанила гьими. Гьимун гьес абунила, нужеца нужедаго бихьараб мехалъ, ай, шайтӀан нужго расандараб мехалъ макьилъа, нужеца гьеб бицунгейила гӀадамазин абулего. Нужеца шайтӀан нужго расандараб мехалъ, нужеца гӀадамаз бицунгедила. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабазда абулеб буго, нужеда цоясда бихьананиха макьилъа лъикӀаб жоха нужее бокьулеб, лъикӀаб, маслахӀатаб бихьун хадуб, нужеца гьеб бицейила нужего рокьулел чагӀазда. ЛъикӀаб жо бицейила нужего рокьулел чагӀазда. Амма нужеда квешаб жо бихьанани, нужее рихараб жо бихьананиха, нужеца гьеб бицунгейила лъидаго, ва нужеца «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» абун Аллагьасдалъун шайтӀанас цӀунеги гьариле ва лъабго нухалъа туйиле гьадин гъоб «АгӀузу биллагьиги» лъун абун лъабго нухалъ туйиле нужеца абун бицун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеда квешаб макьу бихьун хадуб. Квешаб макьу бицине, диналъул вацал, лъикӀаб гьечӀо. ЛъикӀаб гьечӀо, гьелъие буго суннатаб куц, «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀан», ворчӀарабго, ракӀалъ щварабго, «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» абун, абун лъацӀул туйзе. Гьеб буго лъикӀаб беццараб къагӀида, диналъул вацал. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб мажлисалда рукӀалаго гӀаламат асхӀаб бицун ан жиндир ккараб къисабиха, ва гьединго жиндир жагьил заманалъ ккараб жиндирго хъанчи рагьлъи гьабулеб заманалъ ккараб букӀараб батӀи-батӀи къисаби рицун, гьездасан пайда босун, пайдаялъе бицун анила. Цо сахӀабияс абунила, радияллагьу гӀангьу, бищун жив гӀадин, жив жагьили заманалъ, жив хъанчие лагълъи гьабулеб заманалъ, жив гӀадин гьеб хъанчидасан пайда щварав чи ватиларин абун, велъун бицанила цо асхӀабасха, радияллагьу гӀангьу. Гьанже щибин абураб мехалъ, цӀехараб мехалъ абунила, жинца гьабун букӀанила цо жиндиего хъанчихъа лагълъи гьабизе хӀайс абураб тӀагӀамалдасан, хӀайс, ай, чамасдакги, нисоги, нахги жубан, цо буцун гьабун, буцил гьабун, хадуб бакъвазеги тун гьабураб жиндиего лагълъи гьабизе хъанчихъа. Гьеб заман, жагьил заманалъ. БачӀанила цинги вакъараб заман, ракъил щвараб заман бачӀанила, ракъил бачӀун хадуб, жинца къойил гьелдаса бекун кваналеб букӀанила гьеб хъанч. Гьелдаса кутакалда жиндие пайда щванин бицунеб буго гьев асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. ГӀадамазул харбал лъугӀун хадуб, бицунеб хабар лъугӀун хадуб, гӀалайгьиссалату вассалам, вахъун анила тӀаде гьеб мажлисалдаса. Вахъун тӀаде мажлисалдаса вахъун анила, гьев жиндирго руччабазул рукъовехун уна анила. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб мажлисалдаса вахъунаго гьес цӀалула анила дугӀау, то есть кафаратул мажлис абураб дугӀа буго. Гьеб мажлисалдаса кафарат гьабиялъул дугӀа, ай гьенив гьоркьоб ккараб мунагь хатӀа бугонани, мекъаб бицараб хабар бугонани, гьеб цоцазе ккараб, цо дагьабниги цо лъачӀого ккараб бугони, зулму букӀа, зарал букӀа, гьеб жоялдаса кафарат бахъизе, ай мунагьал чуриялъе цӀализе бокьараб мажлисалда гӀодор чӀараб мехалъ цӀализе лъикӀаб дугӀа буго. Кафаратул мажлис абун, гьеб цӀалун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك» абун цӀалула анила. АсхӀабзабаз цӀехолеб буго, ишас авараг, дуца гьеб цебе цӀалуларо анила. Гьанже цӀалулеб бугила, ас абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бугила гьеб цӀалулеб бугила жинца, гьанже гьеб бугила, «هو كفارة ما يكون في المجلس», мажлисалда жаниб ккараб жоялъе кафаратлъун бугеб дугӀа бугила абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, мажлисалдаса вахъун, жиндирго рокъове руччабазул хӀужрабалде уна анила. Ай, бакъ баккичӀо, кидаго бакъ баккичӀого, бакъ баккичӀого, бакъ эхеде борхичӀого авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, мажлисалдаса вахъун вугӀанила. Гьедин вахъун, мажлисалдаса вахъун вуго гьес цӀалула анила дугӀа: «بسم الله والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك», абун гьеб дугӀаги цӀалун вахъун анила мажгиталда жаниса къватӀиве. Ва гьев лъугьун гьесул, нилъеца бицана, гьесул рукъ букӀана мажгиталда цун, мажгиталда жанисан, жанир лъугьине бегьулеб. Цураб мажгиталда рекӀараб букӀана гьесул рукъзалха, руччабазул рукъзал. Гьев лъугьун анила иргадулаб, лъугьине кколеб рукъов жанив лъугьун, гьесда киналго руччабазухъ щола анила, абулеб буго риваяталда, киналго руччабаз щола анила, къокъаб, къокъаб халат бахъараб гуро, жанив лъугьун цӀехун, киназдаго щиб бугеб, кин бугеб, щиб къвараб, хӀажат бугеб цӀехун, руччабазда щиб ккараб, кин рорчӀараб, кин рахъарал абун, цо ГӀайшаца радияллагьу гӀангьа абулеб буго, жал кьижулароанила, къайлула, ай, духӀаялъ кьижулеб ха, кьижи рогьалида хадур жал цонигиял кьижулароан. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазул букӀинчӀила гӀадатлъун ха, радал рогьалида хадур кьижулеб, бакъ баккун эхеде бархинчӀого. Жиндир хӀалтӀи бугеб, иш бугев чи хӀалтӀуде ишалде унаанила, гьечӀев чи жиндир ботӀрол къасде рогьинан, какал ран, гӀибадатал рукӀарал кьижизе бегьулаанила бакъ эхеде борхун духӀа бан хадуб. Цониги жал кьижулароанин абулеб ГӀайшатица радияллагьу гӀангьа, гьеб духӀаялъул гӀужги щун гьебда хадуб гурони. Аварагас ахӀвал-хӀалги цӀехун руччабазул, цӀехолаан жиндир квен бугони, квен бугищил абун. Масала, квен батичӀунани, бугеб мехалъ бат бугин абунани, кваналаанила. ГьечӀунани, аварагас гӀалайгьиссалам абулаанила, жинца жакъа кӀал ккун буго абун. Гьесул квенги, диналъул вацал, нилъер гӀадин бакун цӀаялгун, лъун чайгун, гьедин букӀинчӀоха. БукӀунаан чамасдак, радал кваналеб чамасдак букӀа, гьеб нисоб нах букӀа. Гьедин цо дагьабго ингилаб тӀадагьаб букӀанила гьезул кваналеб квен, радал кваналеб квен хасабго. Гьей кӀал кквеялъул, диналъул вацал, гьедин суннатаб кӀал сардилъа нигат гьабизе тӀадаб гьечӀо. Чи ворчӀана, радал ворчӀун хадув, гьесие бокьана суннатаб кӀал кквезе. Гьеб буго яги итни къо буго, яги хамис къо буго гьеб, хирияб къоял, кӀал кквезе хирияб къоял, яги моцӀ бакьулъа лъабго къо букӀа, 13-ила, 15-ил рукӀа, 15-ил къо рукӀа. Гьезда лъана гьеб къоял рукӀин, гьев кванан гьечӀо, гьекъон гьечӀо как ахӀаралдаса. Гьеб мехалъ инсанас нигат гьабизе бегьула кӀал кквезе. Жакъа дица кӀал кколев, суннатаб кӀал абун кквезе нигат гьабизе бегьула. Фаризаяб кӀалалъе Рамазан моцӀалъ кколин нилъеда лъала, гьелъие къваригӀуна нигат къасе сардилъго гьабураб. Гьединлъидал авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀунаанила мажгиталъ жаниве, жанив лъугьаралго балаанила гьес кӀиго ракагӀат тахӀиятул как. Гьес бищулаан мажгиталъ жаниб Сарияту ал-Мугьажирин абураб хӀуби, мугьажирзабазул хӀуби абураб хӀуби букӀун буго гьениб. Гьеб бакӀал бокьулаанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, как базе. Гьеб бакӀалда нахъ чӀун как балаанила гьес. Нилъер лъал чиясул букӀун цо мажгиталъ жанив лъугьараб мехалъ, цо кидаго унев мажгиталда цо бакӀ букӀуна, цо жиндиего хасаб бакӀ букӀун чиясе как базе бокьулеб кидалго. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀанил бакӀалха жиндие как базе бокьулеб, Сариятул Мугьажирин абураб бакӀалда балаанил гьес как. Гьедин какги бан, гьеб мехалъ как бан лъугьун хадув гьев гӀодов чӀолаанила мугъги чӀван, ГӀайшати радияллагьу гӀангьа къададахун абулеб буго, гьесул рукъалъул къададахун мугъги чӀван гӀодов чӀолаанила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сорун, жиндир иш гьечӀел, хӀалтӀи гьечӀел, гьесдасан пайда щвезе, гьеб букӀана ал-мугӀагьад, ай жиб лъалеб. Гьеб иш букӀана аварагасул кидаго гьес гьабулеб ругьунаб ишха. Киназдаго лъала аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьенив вачӀуневлъи. Гьедин гьесдасан пайда босизе, гӀелму босизе, дин босизе бокьарал чагӀи рукӀунаанила чӀун мажгиталда гьев вачӀизе. Нагагь дагьал ругонани, гьесда сорун хӀалакъаги гьабун чӀолаанила, хӀалкъаги гьабун чӀолаанила. ГӀемер ругонани, кӀиго мухъ гьабун, цоял квараниса руссун, цоял квегӀиса чӀолаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин гьезие пайда, суалал кьун, жавабал кьун, гьезие диналъул лъикӀаб жо малъулелъун. Нагагьлъун цо лъил щалниги ругонани, цо бокьараб гьекъезе жо кьезе бокьун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьекъезе жо бачӀунаанила. Ва гьес гьекъон, цо-цо мехалъ рахь бачӀуна, цо-цо мехалъ лъим бачӀунаанила, гьекъезе цӀорораб лъим бачӀунаанила. Гьедин гьекъон аварагас, гӀалайгьи вассалам, жиндасаго байбихьун, гьекъезеги гьекъон, бисмиллагь абун, кьолеб букӀун буго асхӀабзабазухъе. Гьезги гьекъезе гьенир жанисан, гьезиеги баракатги щвезе, гьезиеги аварагасдасан пайзги щвезе. Гьеб мехалъ аварагас цо къоялъ гьадин ккун буго къиса. Кваранаб рахъалда ватун вуго гьесда цо гьитӀинав гӀолохъанчи, гьитӀинав гӀолохъанчи Юнус абулеб гӀурус мацӀалъа ватун вуго, и квегӀаб рахъалъ рукӀун руго чӀахӀиял асхӀабзаби. Гьес абулеб буго гьев гӀолохъан васасдаха, гьитӀинав чиясда абулеб буго: «Я гъулам, дила, أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟ Дуца дие изну кьолищил гьазие кьезеха?» Гьес абулеб буго: «فقال: لا والله يا رسول الله». Гурила, валлагьи, дила Аллагьасул Расул, дила, «لا أؤثر بنصيبي منك أحدا». Жиндица, дила, цониги чиясе ай тӀокӀ гьавуларилаха дудасан бугеб насибалъ, ай бутӀаялъаса, жинца цоги чи тӀокӀ гьавуларо жиндасаго. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀал чӀван хадув гьенисан гьекъезеха. Гьеб бакӀал кӀалги чӀван гьекъезе, дуда хадув кколев чилъун дун вукӀинила. ТӀилайила гьес босун жинцаго, масала, аварагас гьесие кьун буго. Цоги ккараб гьединго цо къиса буго. Гьединго асхӀабзаби рукӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сорун русун. Гьединго гьес гьекъолеб мехалъ, гьекъон лъугьун хадув, кваранис вукӀун вуго цо гӀарабияв, гӀалхул гӀарабияв гӀодокӀун, квегӀис вукӀун вуго хасат цевеси Абу Бакар радияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀаб вукӀун гьеб мажлисалъ. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу буго, мижас авараг гьекъон лъугьун хадув, Абу Бакар рихтӀе, Абу Бакар рихтӀейилан абун. Гьесухъ кьейилан абун буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьун гьечӀо, гьес гьеб кьун буго гӀарабиясухъе, масала, «Ал-аймана ва фал-аймана», ай, квараниса, квараниса абун. Ай, квараниса бугеси кьезе хире буго. Таяману абулеб Расуласан. Нужеца гьабулеб жо квараниса гьабейила. Кинабго жо квараниса байбихьизе, квараниса гьабизе бокьулеб букӀана мучияс аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго нилъееги лъикӀаб буго, кьолеб мехалъ квараниса квералъ кьезе, босулеб мехалъ кваран квералъ босизе, гьабулеб жо рес букӀун кваран квералъ гьабизе. Гьеб буго нилъее хирияб лъикӀаб къагӀида. Диналъул вацал, асхӀабзаби аварагасул мажлисалда жанир кутакалда гьесул варагӀги цӀунун, гьесул къиматги цӀунун рукӀунаанила. Даже бицинго бадир валагьулароанила цо гьесул адаб тунха. Гьедин ГӀамру бну ГӀас, радияллагьу гӀангьу, асхӀабас абулеб буго, жинда абунани гьанчи гьесие сифат гьабейин абун, жинда гьеб бажариз батиларила. Щайгурелъул жинца гӀорцӀизегӀан гьесухъ балагьулароанила жив. Жин кӀолароан гьесухъ балагьизин абулеб. Гьединго, диналъул вацал, гьезда адаб, балагьиялъул адаб цӀунила гӀадин, гьединго адаб цӀунеб букӀун кӀалъаялъулги. Гьесда аскӀоб бецинго кӀалъан, гьаракь борхичӀого, адаб течӀого, кутакалда, къиматалда кӀалъалел рукӀуна асхӀабзаби аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго гьечӀищха аятги рещтӀаралъулъ бицараб аят, нужецайила аварагасда аскӀоб гьаракь рохизаругейилан абун. Нужеда цода гьоркьоб кӀалъалел гӀадин кӀалъагейилан гьесда аскӀоб. Нужерго гӀамал хочӀого рукӀизе, нужедаго лъачӀого. Гьедин адабалда хӀузуралда рукӀунаанила асхӀабзаби аварагасда цебе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеле гӀодов чӀолеб бакӀалги гьезул нилъеда лъала, диналъул вацал, букӀинчӀо. Жакъа руго гӀадин тахталги гӀодов чӀезе, тамахаб босенги гӀодов чӀезе, мажгиталда жаниб лъураб, гӀодов тӀамураб халичаги букӀинчӀо, тӀансалги рукӀинчӀо, букӀанила гӀодоб бараб сале. ГӀодоб бараб сале букӀанила цо дагьабго цо хъачӀаб, цо гамачӀ гӀисина ганчӀица гьабураб, гьадин цӀакъ гӀисина сале гуро, цо гӀисина ганчӀица гьабураб рекӀунареб, надеда рекӀунареб гӀадин гьединал ганчӀаз гӀисинаб чабахъ тӀакӀ абилаха, гьел гьабураб букӀанила мажгиталъул пол, гьедин чӀабар. Гьеб гьединаб букӀанила, гьедин бугеб бакӀалда гӀодов чӀолаанила асхӀабзабиги аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам. Даже гьесухъ рачӀараб мехалъ, гӀадамал гьев лъаларев чи вачӀараб мехалъ, гьев батӀа бахъизе лъалароанила. Гъол батӀи-батӀиял делегацияби, ай вафдал, дурагьан чапарал, дурагьаниса рачӀин, аварагас рачӀин лъугьун хадуб, цоги-цогидал къавмалъул чагӀи рачӀин лъугьун хадуб, гьелдаса хадуб асхӀабзабаца къарар гьабунила гьесие цо базе бакӀ, цо дагьаб борхатаб мажгиталда жанибха, базе гӀодов чӀолеб бакӀал. Гьабуна гьедин цо хӀарщудаса гьабун, цо скамья, цо бакӀ гӀадин жо гьабуна гьесие гӀодов чӀолеб бакӀалха, гьес гьел чапарал рачӀарал чагӀи къабул гьаризе рукӀине. Гьедин унаанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заман къалъигӀан асхӀабзабазда малъула, дин малъула, бицуна, гьезие вагӀза-насихӀат гьабулаго, гьесдасан пайда босулаго, рачӀарал, цӀер рачӀарал чагӀи къабул гьарулаго, гьедин букӀунаанила мажгиталда жаниб, гьедин букӀана мажгитги хӀалтӀулеб, хӀаракаялда, пайдаялда хӀалтӀулеб, нилъер гӀадин жакъа роликалъ бараб къватӀиги рахъун, рахазги рахан, кӀулалги рукӀунароанила. Гьедин букӀана мажгит, гьеб букӀана цӀалулеб бакӀалги, гьеб букӀана пайда щолеб бакӀалги, гьеб букӀана как балеб, гӀибадат гьабулеб бакӀалги асхӀабзабазул аварагасул цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин гьеб лъугьун хадуб, мажлис лъугьун хадуб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахъунаанила тӀаде, жиндирго цӀалулеб кафаратул мажлис дугӀаги цӀалун ва гьединго асхӀабзабиги жинди-жиндир хӀалтӀиялда, пишаялда руссун унаанила рокъоре. Хадусеб какде рачӀизегӀан, как ахӀизегӀанха, къаде как ахӀизегӀан. Гьедин, иншаллагь, гьалда тела. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين.